Ini adalah kapal tunda yang sedang mencoba memarkir kapal tanker Eagle Blaine. Walau ukurannya kecil, kapal tunda dibekali mesin super kuat dengan tenaga hingga 12.000 horsepower. Itu setara puluhan truk trailer bekerja serentak. Mereka tidak dirancang untuk kecepatan, melainkan untuk kekuatan murni. Kapal tunda punya yang namanya bollard pull, yaitu gaya tarik maksimum saat kapal diam. Angkanya bisa mencapai 100 ton atau lebih. Lalu, bagaimana bisa menarik kapal sebesar itu? Karena di laut, gaya gesek sangat kecil. Jadi, yang dibutuhkan bukan tenaga sebesar berat kapal, tetapi gaya tarik yang cukup untuk menggerakkannya secara perlahan dan stabil. Dengan alat seperti winch dan azimuth thruster, kapal tunda bisa berputar di tempat dan bergerak presisi sentimeter demi sentimeter. Tanpa mereka, kapal tanker seperti Eagle Blaine bisa saja gagal bersandar atau malah kandas.